Maannakkut atuffassissut atuassuara. Taannalu piviusumik tunngaveqarpoq. Atuagarlu imatut aallartippoq. 1960-imi Avannaani illoqarfeerannguami pisoqarsimavoq angut ataaseq ateqartoq Prinsi. Misigisaqarsimavoq erloqinaqisumik. Allaat inuiaqatigiinniit avinngaruttussanngorluni naggataatigut aalajangersimavoq. Imatullu aallartippoq. Anguteqarpoq ateqartoq Prinsi. Taamanikkut sikaritsi tupa eqqunneqaqqaarsimavoq Prinsip inuusuttuaranngornerata nalaani illoqarfeerannguami Avannaaniittumi. Taannalu sikaritsi muterineqartorujussuusimavoq. Kikkut tamarmik pujortartalerput. Prinsilumi pujortartalerami pinngitsoorsinnaajunnavippaa. Ullormut kartonit sisamat nunguttalerpai. Ilaatigut pingasunik kimmiaqartarpoq sikaritsinik. Taamaalluni sikuvoq. Umiarsuaqartussanngorlunilu aatsaat ukiup affaa qaangiuppat. Pisiniarfeerannguami nungukkiartuaalersimapput sikaritsit. Upernalerlunilu sikaritsit nungussimapput, suli siku aanngitsoq. Prinsi ajortiivissimavoq. Tassami paasilerpaa sikaritsi nunguttussanngortoq illoqarfimminni. Taamanikkulli timmisartoqarneq ajormat allamik pisiniarfissaqanngilaq illoqarfimmut. Prinsi ajortiivissimavoq ullut ilaanni, tassami pisiniaraluarami pisiniarfeerannguamut nungutsiivissimapput illoqarfimminni. Inuunerliortorujussuanngorsimavoq Prinsi. Taavalu aqagukkut sunaaffa umiarsuaq tikittussaasoq. Prinsi nuannaangaarami unnuk taanna sininngilaq pujortagunnermut. Aqagukkut ullaakkut arfineq-pingasunut umiarsuaq tikittussaammat pajulluni. Umiarsuaq tikilermat ammukarsimavoq hurraartorluni, erfalersuaqqanik tigummisserluni. Talittarfimmullu pigami umiarsuaq paasilerpaa pajunnani sodavandpuuinik utertassanik aallertoq. Prinsi ajortiivissimavoq. Tassami inooqqittussaajunnaarluni paasivaa pujortagunnermut. Angerlaramilu pisuppiarsinnaanani paanngorluni sikaritsimik nikotinimik amigaateqarnermut. Tassami timaata nikotini pinngitsoorsinnaajunnaaqqavaa. Imminnut iserami pisattani poortoriarlugit anisimavoq. Ilaasa pigaluarsimavaa suit, nillinngiivillunilu anisimalluni. Prinsi kingullermik takuneqarsimavoq qaqqamut tarrittoq. Kingornalu takuneqaqqinnani. Sunaaffami qivilluni timmut aallartoq. Prinsi ujarineqartaraluarami nanineqanngilaq. Innuttaassuseeruttutullu nalunaarutigineqarpoq inuiaqatigiinniit avissaaqqukkami. Taava prinsi puigorneqarpoq. Ukioq 2007 ukialillaraa aggustip naalersoq nuliariinnguit Netanyahukkut aavartussanngorlutik pilersaarusiorput. Pisattatik poortulerpaat aavarniarlutik. Aallaasiit timmiarsiutit 14-it, sakkortuut 30.06-it 21, illuinnarsiutillu 15-it, tupit marluk, nagguteeqqat poortat 14-it, tulusaaqqallu qulaaluat, iveeqallu arfineq-sisamat. Taama timmut aallarput nassataarsuarnik ulikkaarlutik. Ingerlagamik, ingerlagamik, pavungangaatsiarsuaq pigamik eqqaasaqalerput puigugaqarlutik. Aa! Nuliak, sikaritsiutigut puiorsimavugut. Aap, uit, aaniakkit, aajuku skuuteritit. Skuuterinik aallartikkamigit imaaliallaannaq angerlamut aallarami tikeqqikatareerpoq aavarfimminnut. Aavarfimminnut nuliani tikikkamiuk, tassami nuna timaannaaniikkamik skuutererluni nuliani oqarfigaa: Nuliak, igalaarit perlerpunga. Nuliaa iggasersorami kulortistaarit pomfritilerlugit ikkukkamigit tupermik silataani pitsianngitsut qalapput. Nerereeramik vindimik iggiserlutik pujortataalerput. Pujortataaleruttortut qulaatungiminngaanniit qaqqajunnannguup qaaniit sunaaffa qivittorsuaq utoqqaq taassuma isiginnaaraatik. Sunaaffami prinsi. Takuleramigit pujortartut prinsi silaarutinngajaviissimavoq silani tammaangajallugu. Tassami sikaritsi pillugu qivinnikuugami. Qivittorsuaq oqarmioq: Naa, pujortanngoqaanga, sapilerpunga. Unnukkut innarnialerlutik nuliarinnguit Naataaniahukkut tuperminut sininngupuutik piareersarpaat. Tassami taarsereermat sila taarsisalernikuummat aggustiummat ersikummisaarput. Sininnialeruttortullu taqqama silatiminni tummarpaluk tusaalerpaat. Ersiummingaaramillu nuliarinnguit tulliivi soorlu qummut nusunneqarlutik. Tassami nersutaasinnaavoq, tuttuusinnaavoq, terianniaasinnaavoq, kisiannilu marlunnik nioqarpalukkami. Ila sunamita. Kisiannilu eqqumiinnermut marlunnik nioqarpalukkami. Tassami soorlu kimmikkaaqarpalulluni pisuttoq. Ila nunap timaani tamakku atugassaanngikkaluarput. Ersinermullu eqqarsaatigerpiarnagu puiuinnarpaat sinilersimallutillu. Aqagukkut itileriarput ersinartuerussimasoq. Makikkamillu pisullutik aavarput tupertik qimaannarlugu. Uteramik 15-inik tuttussimallutik elefantillu pingasut, tigerlu ataaseq. Dinosaursuaq pisaringajakkaluarlugu annaasimavaat qimaasimammat. Nerereeramik unnukkut tuperminni innaruttortut aasiit taqqamani tummarpalulerpoq. Aasinaasiit kimmikkaaqarpalulluni. Naa, ui, erseqaanga, ui, qanoq iliussuunga. Naamik, uanga susinnaanakkit ersinermut aamma siutikka matoqqaannarpakka. Atagu sininniaannarniarta. Aa, ajunngilarmi. Pitsianngitsoq nulia sinilerpoq. Uialu sinissaqanngivippoq ersinermut. Tassami soorlu tulliivi qummut nusunneqartut annernangaaramik ersinermut. Kiisa tulliivisa nujai katagalerput nuttunneqarnermut. Naa, tulliit kiisami tagalerpoq anniarneq atagu nuliak. Itilaarillaat, nuliak, itilaarillaat. Naamilli nulia itertitassaanngilaq. Tilluaraluaramiuk, tilluaraluaramiuk, assorornissannik tamaat itertissanngilaq nulia. Taanna kimmikkaaqarluni pisuppaluttoq. Kiisa tupip silataanut perpallappoq. Aarimmi kasuttorpoq. Nå, tuperpullu kasuttorfissaqarani uffalu annoramininnaasoq kasuttorpoq. Tupeq ammariartulerpaa. Asulumi qiversarfii neeqquluppalukkamik ersinaq. Isileriallarpoq angut angisoorsuaq. Nujarsui takisuut qaqortuinnaat utoqqaarpaseqaluni. Nalunanngivissumik qivittutoqarsuusimasoq sivisuumik inuit oqaasiinik oqarsimanngitsoq. Iserlunilu oqariaraluarpoq: Siulliilli nipai inuup niperinngilai. Tassami nersutitut nilliavoq. Nersutit akornanni inuusimagami. Aa, utoqqatserpunga uumasut nersutit akornanniinnikuugama inuttut oqalunneq ajuleraluartunga. Pujortagunnermununa takugassi ippassaq. Sikaritsiuteqartusi aallerfigigissi. Pujortagoqaanga. Sapilerpunga. Aap, ikiussuakkit. Utaqqilaarit, uaniipput sikaritsiutigut. Aa, qujanaq. Qujanarsuaq. Tassa oqaluttuarfigeqqaalaassuakkit. Uanga prinsimik ateqarpunga. 1960-ikkunnili qivillunga aallarnikuuvunga pujortagassaarukkama sapilerama inooqqissinnaajunnaartutut misigigama. Aa, sunaaffa. Uu, erseqaanga. Naamik, ersissanngilatit. Pujortagassarnik tunigumma naammappoq. Aap, aajuku pujortagassatit. Aamma ikittaat. Aa, qujanaq, qaakkit. Aa, ilorraallak. Qujanaq. Tamaasa pisinnaagukkit qujanassagaluarpoq. Aa, ilaana, piniakkit tamaasa. Taamaatsianngitsoq qivittorsuaq anivoq. Anigamilu matoq matorpallakkamiuk asulumi qanngulunnguarsi. Aali tupip matua annoraminiinnaasoq. Arpallunilu aallarpallappoq. Kimmikkaaqarpalullunimi aasiit. Nuliak, nuliak iterallaat, nuliak iterallaat, nulia ingerlaannaq iterpoq. Soorlumi asulu sinitsitaasimasoq. Nuliak, tassa angerlarniarta, sikaritsiutaaruppugut, qivittorsuup arsaarpaatigut tuavi. Aa, ajunngilarmi, angerlaannarniarta. Atuagarlu tamaanga naavoq. Qivittorsuaq prinsi.